Vedükho shüzhopo thüzüko po kümüse süto, tha thüzü choleko hizi ba. Gujarat CM küsao Bhupendra Patel küdasüte, thi kühietho development mhathoko le sorkari satha küto Kohima Village Council posüte. India pethimi mi million 75 küzü chronic küsho na kümüzhe küba GST rükako pü Foothill Road thisüno Rising People's Party, RPP posü Jammu and Kashmir le türümürü küsüna mi da sa küta. Gujarat lü midan kilonser Vijay Rupani la kütasa tsova lü küdapü MLA thikü Bhupendra Patel po midan kilonser thiküto na küdai küta posü. BJP Legislature Party jodü Sunday nha kühu no Bhupendra Patel küdapü krütao thite. Patel ye BJP lü tütse 2017 tse Gujarat Legislative Assembly beho kha küsü lü Ghatlodia constituency lü lü kütü no beho vote lakh 1.17 ngoi mu so zü no kui kütsü posü. Bhupendra Patel ye müthina mhathi küvomi ve krüta kümüle sümi mo, veli krüta zhorüle küve puyo ba mu thüpuo pü küto mülü kütsüna BJP ye pu küdasü küta küyesüte. Kohima Village Council, KVC ye tsü sorkari mu krüta küve hu mharho khrole capital Kohima lü thi kühietho development mhatho kükro südü kü midan kilonser Neiphiu Rio kümüza posü. KVC Chairman Helevio Solo mu Secretary Thejao Sekhose unyi küye küsüle thi kühietho development thi khrüvo tazü kütsü posü mu bahoi Kohima shimhü sho kükre kütsü Kohima Town lü mu New Capital Complex Phezu lü Nagaland Civil Secretariat zü kümülü küba sanurü mhu pü two lane bridge thi küzü mu Kohima Smart City Project kümhako thi rükri küzü posüte. India lü külhüjo tsühe sürü mhu ba küta nulhü mi million 75 küzü thi müshotayo küjo küthi chronic disease thi ba kütsü Union Ministry of Health and Family Welfare khrole phu küsü Longitudinal Aging Study in India, LASI lü posüte. Cejülü study küjo tho thi küba Longitudinal Aging Study in India, LASI, India nulhü population tsühe sürü mhu kübako küshi phri küvole lalhetayo küjo küshimi 440 ba kütsü mu mhalü sürho küshi mi 120 ba mu mi 120 küshi küna ba mu nulhü ula kütüpü küzü thi müshotayo küjo küshi chronic disease uyo ba kütsü ngo küi pü küyesüte. Rising People's Party, RPP, state sorkari po pütü mütülü Delhi lü vo mhakhrü mhasho ba moe GST, Goods and Services Tax lü khrüri küba rükako pü Foothill Road Project thitsü no posüte. RPP Doyang Ro mhu pü bridge thi kütsü mu mhatho kükreko na sorkari cecole rüka crore 20 khaküso yi küi, süyi state sorkari po pütü mütüle rüka küdi po pü umuzi thi hino shosü. State lü tütse 2017 tse GST sü mhathi südü küi sa state sorkari ceneo mama ma rükri kho küi posü mu süna Delhi lü vo mhakhrü mhasho ba moe GST lü khrüri küba rükako pü Foothill Road Project yo thisüno tsü sorkari sü kübako ce shosüte. Yidü September khrizho 12, zhodü Sunday doli Baramulla District lü va pülüno türümha mu rümürü sü küsülü cloudburst zü po mi püngu züi küta lü mi da mülhü khriva no thümo ngoi mu mi pü phumüdi zü kütsü posüte. Dangi Wache thüthice Jodü doli vapülü ntürü mürü sü küsülü kürü kütsü shice lhü küba cekro pü zui küta posü. Uko Kalsiyan, Nowshera, Rajouri lü külhümi mu rüna zhomo. Sülizo rünao lü vo kütsü shode vemo mu mobile connectivity ngoyo kümo pü. Josünu Police mu State Disaster Response Force, SDRF team vono Muhammad Bashir Khari tütsü 80 küba yo umo phu kütsü küyesüte. Tha thüzho tsode ne kürnyimi mütüko müza.